Chongmari thango, chongmari phaio, phiyaba Tiprasarokni kwpalni birman tei kaglangliya. Longtrai Valley Monu RD block bai khopjak Koratisora Nilmohon kamini lukurokni. Chongmari sampai phaiphuru simi twi lama chwng pherangni sep sap rwnai hinwi kogri kwlangwi thango thwngkwrwng bodolni adongrok. Phiyaba chongmari laiwi thangkheno pogwi thangjago kogri kwlangmani kamini lukurokno. Obo haikheno tabuk kha koilaijak taklai bisio kebono vote riya hwnwi kamini lukurok. Naitongdi norok chaya karwi Kubui Kok TV. জল নদী বড় হইলে জলও পাইয়া খায় না, কই পাইয়া খাইবো এটাও জানে না। কয় পরিবার তোমরা এখানে? আমরা এখানে 33 পরিবার আছে, জল পাইয়া খায় না। এই কুয়া থেকেই জল খাওয়ান লাগে না? হ্যাঁ, এই কুয়ার থেকে ওই জল খাওয়ান লাগে। ইলেকশন আগে হইলে নেতা, মন্ত্রী আইয়েনি যে আমরারে ভোট দাও, আমরারে ভোট দিয়া ছাড়লে আমরা ভোট জিতলে বা তোমরারে সব সুবিধা কইরা দিব কইয়া আইয়া কইনে? কয়, আর কিছু দেয় না। এরকম না জল খাইতে লাগে। প্রভাত দাংসু না কি দাংসু খাই, এইটাও তো সব দিব কইয়া কিচ্ছু পাই না আমরা। কত বছর ধরে আপনারা এভাবে জল খাইতেছেন কাকি? অনেক বছর হইছে। এটা পাড়ার নাম? নীলমোহন কারবারি পাড়া হয়। কোন ব্লকের আন্ডারে পড়ে এটা? মনু। মনু। মনু ব্লকে। বিসি? কোন বিসি এরিয়া পড়ে এটা? কোরাতিছড়া। এই জলের ব্যাপারে আপনারা আগে কেউর সাথে কথাবার্তা করছিলেন? অনেক কইছি, অনেক কইয়া কিচ্ছু হইছে না, কাজ দিছে না। যেহেতু সামনে আসন্ন লোকসভা আর তো বেশি দিন নাই, কয়েকদিন পরে আপনারা পাড়াতে যে ভোটের লেগে আইব, তখন আপনারা কি বলবেন এই বিষয় নিয়ে? এই বিষয় নিয়ে জলের অবস্থা কিরকম কষ্ট, এইগুলা কইতে লাগবো। আমরা জল খাইতে অনেক কষ্ট, সমস্যা। নদী বড় হইলে আর আমরা জল পাইয়া খাই না। ভোট কেমনে দিব আমরা এইবার? তাহলে আমরা ভোটও দিত না, ভোট না দিয়া থাকবো। জলও পাইয়া খাই না হইলে কষ্ট হইয়া যায়, আর ভোটও দিত না। তোমার নাম কি দিদি? অমরি চাকমা। দাদু, আমরা তো আপনারা পাড়ার আইয়া, আপনারা অনেক দীর্ঘ বছর ধইরা কষ্ট ভুগে এই যে জলের সমস্যা, রাস্তা, কারেন্ট, এ নিয়ে। কারেন্টও নাই, কিচ্ছু নাই, জলের অসুবিধা। হ্যাঁ। সব অসুবিধা। আপনি এই পাড়ার বাসিন্দার তো? ও, এই পাড়ারই আমিও। কত বছর ধইরা আপনি এখানে বসবাস করেন? ওখানে তো নাইলে 60-70 বছর হইছে এখন। আপনি তো ভোট দিয়ে আইছেন, এত বছর হয়ে গেছে। ভোটের আগে তো আপনারা অনেক সরকারি কথা দিয়া যায়, না নি? হ্যাঁ, কথা দিয়ে যায়। আমি এদিন রেবতী ত্রিপুরা আইয়া তারারে কইলাম, "স্যার, আমার তো জলের অভাব, আর কারেন্ট নাই, রাস্তাঘাট নাই।" এটা কইয়া তার একটা গলার মধ্যে এমনি একটা কাপড় দিছে। কয়, "দাদু, তোমারে একটা দিয়ে দিমু, জলের ব্যবস্থা করিয়া দিমু," কইছে। পাত্তা পাইছে না, ওই তার কাপড়টাও দিয়ে গেছে, আমার গলার দিছে, পাইছে যে কাপড়, ও কাপড় ওখানো আছে, আমার দিয়ে গেছে যে এই কাপড়টা। সব নেতাই ইলেকশনের আগে হইলে আমরারে পাস করাইলে ডেভেলপ করাইবো, সুবিধারে সুবিধা করাইবো, এরকম কথা দিয়া যায়। কিন্তু আপনি যেহেতু এখন এখানে 70-75 বছর ধইরা বসবাস করেন, ভোট তো এত বছর দিয়ে আইছেন, হ্যাঁ, দিয়ে আইছি। এখন পর্যন্ত ডেভেলপ কিছু দেখা যায় না। কিচ্ছু নাই। কি বলবেন আসন্ন লোকসভা ইলেকশনের ব্যাপারে, নেতারা আপনারা বাছাই যদি আসেন? তেই তারা করে না হইলে কইয়া কইলেও আইন না হইলে কিতা করতাম? ভোট দিয়ে তো জয়যুক্ত করি। করলে পর তো কিচ্ছু নাই। কিচ্ছু পাই না। আপনার নাম দাদু? দুর্গাচরণ চাকমা। এ পাড়ার নাম? নীলমোহন কারবারি পাড়া। কোন ব্লকে আন্ডারে পড়ে? মনু block. BC? Koratichora. Acha, takhuk okra, tini chwng norokni kamio phaiwi, norokni kwbangma jwngjal wngya khe ba dukhu kosto bai pailaiya. Norokni twini biyal, current, lama lamprino twiwi oroni lukurok, tong kosong tongnai lukurok jwngjal bai bisi brum brum no ahai khe ma tongo hwnwi salai tongmani, obole kubui da? Kubui no, obolai twini problem, chwngni pharani, current ni problem. Current ni hingkai tagiro LI machine kaisa tongo. Abo khet kheti khainani hingkai bo thoyo khet do thoi romaya, current kwrwi, LI machine tongkai bo kwrwi. Current kwrwi hingkai ba bahai khe abo thoi rinaisa abo harungo. Khet khaimani bo abo khet dok joto thoini bagwi nosto wngwi thangkha. Ejang ek number hingkai abo thoi nungnani abo khoi bosor prai sini oro 60-70 bosor wngkha. O dadu amolni se oro. Nong oro kami khajak mani bisi bwswk kakha hin? Boro? 60-70 bosor. 60-70 bosor wngnai. Norok tabukni jorao boroni twi rok nwnglai tongja? Oro nodi o phile, nodi o, nodi bari khai obo twi manung liya chwng. Twisa nodi, Mono nodi ni? Mono nodi ni. Twi manung liya. Abo aro 40 poribar. 40 poribar ni joto oro twi manung o phile. O 40 poribar ni je tong kosong tongnai lukurok bahai khe rok nukhung aji chai tonglai? Abo to joto samani khai obo kheti khaiwi sago. Karon tabuk LI machine bo current riya hinkha bahai khe salu rinai. Election ganawi phaikhe je neta hwnnai montri hwnnai rok borok election ni swkang phaiwi kok dari phai je chwngno vote o kwplai khaikhe chwng norokni je osubida tongmani abo chwng norokno puron khainai haikhe supungwi rinai hwnwi rok sada sapai. Sapta kha 3-4 din wngkha neta rok phaimani borokno sajak. Wngkha current ni SDM office o application rikha, MI office o SDM, MI office ni SDM no application rikha. Thaka obo MDC Sanjoy Das, bini bo application rikha, current ni bagwi, twi ni bagwi, karon lama ni bagwi, bokrok to chini kok ekdom gonyo se khaiya hinkha. Election swkang khe phaio, election swkang hinkhe phaio. 2 din, 3-4 din wngkha, neta rok phaimani, vote ridi, vote ridi hinwi. Borokno sajak ta. Chwng norok jodi election ni age jodi current rok ongkha rok jodi riya hinkhe, twi bebosta khai riya hinkhe, chwng vote riya, pharani borok joto vote riya hin sao ang. Nini bumung tamo? Robidon Chakma. Chini MDC phano chini ayang rajya sarkar ni kunu montri neta hini phaimani kwrwi. Bigoto 2018 ni simi ang BJP khlai phaimani, oro jotono BJP o khlai tongo. Hingke jotono asa si phaio. Hingke oro kaisa MDC no rihin khe bo phaiya, kaisa MLA rihin phano phaiya. Hingke chwng jwngjal khlaijak. Hingke jotono ano asa khe hino, tamo party khai, nono asa khai, ong khai hini ang. Yang mondolo thang saka, Achulos Korom Sora o MDC bai thang malaikha. Siniya phung, ayang hwnai phung, hingke oro phai, kisa phai nai phaidi, chwngno kichu chini kamino, chini ongono phai nai phaidi, abo borok somoi kwrwi phung, ongo phung hinwi chwngno tak, amtwi khe belai belai no chwng tabuk emne kam khai, mujuri khai chanan phano se chwng emon bidari wngkha tam, chwng tamo khe basinai o sorkar tong twtwi, o sorkar chwngno nasnai khlai hwnkhe, o sorkarni kokno chwng bai khe chwng borokno kok khna rwsinai, borok bai khe chwngno nainai, ani bani chwng betra no jwngjal khlaijak. O kamini bumung tamo? Nilmohon Karbari Para. Bwswk poribar rok tong norok? Oro 40 poribar to tongo. Norok je norokni kamini jwngjalni koktwmano thangwi sawi khe, borok tamo reply ri norokno? Chwng reply rwkhe khe chwng naio no election pore ongono swkang election ongya sing swkang bo nai khe do chesta khlai tongo. Ongo kunu chwng phai ongano hingke jokhon phainani hingke lama chaya phung, borok gari ham maya phung, ong maya phung. Election bwskango khe nogo nogo phai vote da san pai? Borok phaio, oro meeting rok chwng hingke phaio, phaiti rok asa se kwlango norokno chwng khai rina, amo khai rinai, election paikha thung amtwi rok hinwi sai kwlangkha. Norokni je dabini moto wngya khe norok tak to bwskango o March ni 26 tarikh o Lok Sabha vote. O vote o norok kuno norokni naharmung rok tamo tongnai? Chini naharmung hingke abo se tabuk chwng usuk, chini 50, 60, 70 bosor klai thangkha chini dadu amol hote paikha oro. Tabuk omo jwngjalo chwngno keu sorkar jodi naiklai hinklai chwng oro vote ek kothai chini 40 phano 50 pori phano boycott khai rinai chwng. Chwng tai vote riliya.